Bagaya. Bagaya, bagaya. Bagaya, bagaya. Bagaya, Cik, bagaya, bagaya. Cik, anu, ni, tu, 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 tu. Enam jari, empat jari. Ayo, Mak, Mak, sehat banget, Cici, Bang. Goyang lima jari, enam jari. Oh, kayak masuk ke TV apa? Iyo, yo, Bang. Oh, kacau dulu sudah, mah. Biarlah, buat masuk on the spot. Ajo nak awak ka cepuk, yo, Bang. Yo, Bang. Baco. Baco, Bang. Pucang munia mucing nak koyang. Koyang lalu. Iyo, mucing ko paki kalau ni, cuma mucing. Musik. Musik. Saya dua jari. Eh, putar, putar. Jari ni putar, putar. Oke, pakai hati ku minta ulang. Apo tu? Tadi dulu gaya apo kau ni, dulu gaya dalam ni. Awak ko nang ni. Apa sedang apo ko, Mas? Ayo, ko sedang perang. Wih, nampak nian. Nah, sedang kacau apo. Nah, apo nak makan? Potai mak tak Jokowi urang Jambi yo, kayak iko yo tanyo. Rakyat awak di kampung tak Jokowi. Nak kami tungko-ungko mamotong apo jugo nyak. Mana besok kau sekor ni? Tak tahu. Atau kena makan teh? Tahu kan? Ada ambil nenek kulai. Ah. Tak boleh, kalau pasal kecil kau tu, ah. Apa ti mak tadi ni, di Padang? Papa gempar. Makan di cendol itu ya. Itu kan dia, Makcik. Tai mak teh, alah. Tai mak teh Reni di Padang. Tai mak teh adek Reni nak di rumah Abang Sukri ko, ya lah, Mek, ah, tanyo dah. Itu kami ko. Kami tiga beranak, empat beranak. Itu. Hai. Ayo, koyang, koyang. Koyang tu, Mel. Ini koyang. Koyang tu, Mel. Ayo, koyang, koyang. Sendok, Mel. Mulai. Masa haji lah. Oi, jauh-jauh di kau mana? Kami nak masuk kamera TV. Masuk kami ke, Bang. Lah, kami tu kan masuk, no. Tangan ni masuk dah, Bang. Elok-elokan, Bang. Kami ko. Sini, Bang. Tangkuluk Jambi biak lah. Tangkuluk Jambi. Tangkuluk macam satiga. Ya. Urang ngapo untuk wali. Mantap, Yan. Elok, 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 punya tu. Iyalah. Boleh kau buka ayam. Ah. Apo? Tadurek ko. Oh, tak jai. Oh, melek apo? Kamu, kamu, dia. Pitu awak, oh, dah bacin. Ayo, udah mandul, mandul, mandul. Teh, nak makan, teh. Eh, Om Epi ku dah makan. Oh, pam, kita kau betul tinggal, dah. Ah, tahu, ha. makan. Oi, nasi kau di lah ambiak itu di ha bagian kateh yo. Awak tasundul ka muncuang, suku dek kau dek tek bibia lagi. Balagak kau nu ka tapi, balagak piung. Iko. Kau bapo kali mau kau makan lu? Yo. Kau makan. Eh. Ayo, celana kuyak basoting. Iyalah, celana kuyak. Celana kuyak. Iyo. Celana kuyak. Apa ni bala ni? Jadi, aku banyak lah, kalau Bala aku makan. Apa ya? Galo-galo, kalau ikut. Ah, nak buka puasa.